አንቺን አንቺን ብሎ ልቤ ሲንገላታ፣ በማያውቀው ቋንቋሽ በፍቅሬ ሲረታ፣ ብልኮሽን ለብሰሽ ልዳንሽ እስክስታ ሲያመላበይ ልባ ወላይታ። ወላይትኛ አኖ በኛ፣ በሲዳምኛ ሆዬ በኛ፣ ይታይ ኩንስኛ ኦባ በኛ፣ በሃመርኛ ሐዋሳ ልምጣ ይዤ ጎንፋ፣ ይዤ ጎንፋ፣ ይዤ ጎንፋ። Looxoossaa. Waane gabeera. Gaabera miizaa himes. Ile bukoga beekiye waane gaden bullo kamaaba bulloga erikki. Bullana metoy batay miiza coteellay dees. Ayssi ile say wode gakkisenne wode wurdoga beekki ellele zerenne kikeechiki oosuwa sharafa mizisey. Koora 5nnne 6niyan bukkanawu bessidi aadhdhichchido gishshawu 8niyan iray bukko gishshawu taagawu bullanaayyo sharafi baa. Neeganne oottenna waanda coogadi taagee gakkidagaa oottanayyo haya gaabiya kessa wottida haya maallaw taagaa neega neegaa oottana hachchi taagaa oottana haya. Ishshi taani yankko yaabbaysi. Ubbaa danddayiya wolqqaama nu Xoossawu bonchchoy galatay Xoossawu Godawu neessa gido. Hagaa mela biittaa bazzuwan de'iyaageeta nuussi irxxa immadasa, galatetta anjjetta. Gallassaa kumettaa ubbaa nuna saruwan peeshsha. Hagaa tana maaddana yiyaagaakka ne aylliya Xoossi ne zemppissa. Heerawu moottawu saruwa imma. Ne ubbaa danddayaasa ne ubbaappe bolla gallassaa sheeretta. Yesuusa sunttan galataara woossiyoogaa siya. Ameen. Laabiya nu bulle gido. Ay mala takketetti bonchchettida goshshanchchatu, taani Eeliyaas Baassa geetettays. Wolaytta zooniyan Daamot Gaale woradan Adde Haro qabaliya goshshaa baalemuya gida oottay takkaas. Hachchi gallassan hachchi saaminttan iray wodhdhidoogaappe doommidaagan goshshanchchay ba gaden oottiyo bul"iya lokkomaa bul"iyoogaa yuuyi yuuyidi gubinyitiya oottiyoogee hachchi gallassa tayyo iqqite. Hegaappe denddidaagan Adde Haro qabaliyan limaatu budune 12n Ato Seyfu Masqale yaagiyo goshshanchchaa gaden bul"iya issuwa 5 waattan giigidi eti bul"iya oottiyoogaa inttekka kaallanaadan inttena ta bonchchuwan erissays, galatays. Ay malee loo, ay malee loo takkiteti. Ay malee loo. Loo loo ay malee loo. Ashu loo fayyee Wolqaa loo. immoo inttiyo. Godaa injjo loo. Loo fayyee. Ashu loo. Hagee intte 105 shiiqidi hachchi hagaa bulliya bullite deeti. Ee. Hay neegee 105 kumetta gidenna ane asay pacay. Yaanawu dees asay. Yaanawu dees, yaanawu dees. Ee ha'i yaani taray hachchi oogee. Taagaa Seefuga. Kaalliya gallassaa oossi ootteeti. Gandee bayyo oottida. Hay neeni neegee bulliya bessite lokkomay. Taagee ka'ee bulliya bessiis. Yaani hara asati hagaa iray gam"is yaagidi lokkomay bulliya bessi uttaashin bullennan banttaagaa wottaageetuyyo intte ay immeti zoriya? Eta gizeera bullite maatay sharafa maayenna mala kattaa qassi maana mala gizeera bul'ichchanawu koshshees. Yaagidi etayyo kaassayso mala odanawu koshshees, yootanawu koshshees. Kattaa sharafay miichchikko mexxan meto gidiyo gishshawu iray qassi caddi oyqqikko etawu bullin kiyenna gishshawu oottite gaanawu koshsheettes. Ero intte. Ta sunttay Seefu Mesqalee. Ta qabalee. Adde aro goshshanchcha gabaree. Hagee Gannebo gabaya geetettees. Ta limaatiyan አንድ ለአምስት ያን ootteettes. Ero mantta Seefu neeni ita yiyode lokkomaa bul"ayda daasa. Hagee lokkomay bul"iya bessidoogeenne bul"iya gakkidoogeenne ne ayide zeridoogee hagaa gakkidee woqqay zeroosappe woqqa wode? Hagaa zeroosappe 4 giyaa zerettiis. Hagaa zerettogo 4 zeri simmin qassi hagaa simmidi goottana giishin iraa xayoy digiis. Iray xayiis. Ha iraa demmidi oottidi deettes. Ero ato mantta Seefu neeni ha'i taani wontta nena oychchidoogaanne zaaridoogee likke. Hagee wodee wodiyaadan laamettidi yiidi iray sinttawu sugidoogan neeni ha'i issi saaminttaa aattada lokkomaa bul"iya oyqqidoogaa be'ida. Aydenne gidiyaa gidikko lokkomay zeroosappe koyro bul"ee issi saaminttaa biidi naantto saaminttaa biidi heezzantto saaminttaa gakkanaashin. He naantto qassi bul"ee 3 saaminttaa biidi 4 saaminttaa 5 saaminttaa gakkanaashin gidduwan bul"ettees. Ne ha'i doommidoogee iray wodiya aattiyaa gidikkokka ha'i ne doommido doomettay keehippe likke ne guussay likke gaada ekkaas. Mantta Seefu neeni ha'i neegaa ha'i lokkomaa ne bul"issadashin nenaara diya አንድ ለአምስት waattatikka qassi eti bantta zeridoogaa bul"idonaayye? Hagaa sharafay kattaa miyoogaa አንድ ለአምስት ያን nuuni oottidi de'iyo gishshawu intteegaakka hagaa wurssi simmidi intteegaakka oottana. Intte intteegan sharafay baawa yaagiyoogee sharafay de'ees. Sharafay baawa gooppite. Sharafay xayiyaaba gidikkokka ha'i nuugan hagaa oottidaageeti intteegaakka oottanawu de'eettees. Sharafaa baawa gooppite. Qassi taara oottiya Gannebookka nu oottanawu de'eettees. Nu mantta Seefu ne giidoogee likke shin haaya ne haaya. Haya Gannebo nenka neenikka diyosan intte naa"ay diyosankka odiyoogee aybee giyaaba gidikko ha'i iray guuttaa gam"idoogee likke gidikkokka ha'i ha saatiyan intte bul"iya bul"iyoogee koyruwan hagaa aramiya woykko sharafaa katta giddoppe denttiyoogee kattay immanawu koshshiyo murutaa qannasennaadan oottees. Naa"anttuwan a giddon diya tabaayiya qassi medhdhidi kattaa qohennaadan ootteettes. Heezzanttuwan qassi haattaa oyqqanaadanne biittaa giddon diya carkkoti siraatan qaaxxanaadan woykko gaxaappe gaxaa gakkanaashin qaaxxanaadan oottees. Hegee aybissi giyaaba gidikko koyro bul"ee aydenne zeroosappe 2 saaminttaa biidi 3 saaminttaa gakkanaashin diyaagaa. Yaani gishshata ha'i naantto bul"iya intte aappun gallassaappe doommidi ootteetii? Iray bukkido gishshawu iraa saaminttan 4 giyaa giddon bul"idi 4 giyaappe qassi 5 giyay gakkanaashin giddon bul"idi ciishshaa yekkanaashin bul"idi kiyichchanawu koshshees. Ero intte ha'i issippetettan oottiiddi de'iyoogaa be'aashin intte ha'i oottiyo massaaree ay mala massaariyan ootteetii? Sharafaa wurssi shoddiyoogee qassi sharafaakka waati xaphuwaara shoddidi intte oottiyaakko tana ha'i oottidi bessanawu danddayeetii? Hagee naa"aykka taassa. Hagaa sharafay miyo saatiyan sharafaa shoddanaassi hagaa lokkomaa xaphuwaas hagaa koshshees, xikkiya koshshees. Hagee qassi awaa saatiyan sharafay baynna biittan oottidi aahuwan ootti ekkanaassi koshshees. Hagee sharafawu koshshees. Hagee awaa saatiyan koshshees. Gidoshin ayssi zaabbiya xaqamettakketii? Zaabbiya xaqamettikko aybee metoy? Zaabbee xaphuwa qanxxiyo gishshawu xaphuwa qanxxiichchees. Aahottan bochchidi xaphuwa bochchiichchees. Hageekka xaphuwa bochchiichchees. Ane tana ha'i oottada bessa. Ishi. Hayya be'a. Hagaa be'a be'a simmi xikkiya xiqimiya. Xikkiya hagaadan oottedi hagee digiini. Aybaa giyo hegaa maata aybaa giyo? Hagee phella. Phellaa geettes. Hagee phellaa geettes. Honkko maati sunttay aybee? Hinkko maati hagee xettaa. Xettaa. Hagee xettaa. Hagee phella. Hagaa xaphuwappe diggiishsha malee ayfee immees. Hegee digin Hayya hayya. Maata issoy shoddada simmi waata yaati maataa shoddidoogaa? Maataa shoddidoogaa olii geettes melisseettes hagaa kayyan. Hagaa olii geettes. Hagaa beete hagaadan ootteettes. Sharafay xayikko hinkko ha'i sharafay baynna diyo shane xikkiin hagaa malan ootteettes. Hayya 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 loyttadas hayya. Ero wode wontta neeni giidoogaadan hagaa sharafaa shoddiyoogee waannay zaabbiya gidennan naa"u achchaawa xikkiya gidiyoogaanne odadasa. Zaabbee issi baggaara biittaa lokkomaa mayzes. Qassi hara oosota ubbaa lo"odan oottide sharafaa shoddiyogaappekka aadhdhidi biittaa mayziyo gishshawu biittaa qa lokkomaa idinttanawu koshshenna. Biittaa idimmanawu koshshiya donoppe attin lokkomaa idimmanawu koshshenna. Ha'i intte oottidi diyo oosoy keehippe lo"o ooso gidiyo gishshawu naa"u achchaan oottiyoogee keehi maaddes yaagaas. Ero wode intte beete ha'i hagaan heezzu naa"u achchaaga xikkiyan bul"iyoogee lokkomaassi keehi lo"o. Ee lo lo lo. Hagaa beete intte ha'i zaabbiya wontta oottokko yaagee intte likke. Zaabbee ayssi oottokko giikko zaabbee lokkomaa xaphuwa qanxxees. Biittaa qassi lokkomaa keehi ushshees. Biittaa ushshiyoogee lokkomaassa gidenna donuwaassi boynaassappe attin lokkomaassi koshshenna. Yaane gishshawu intte naa"u achchaawan oottiyoogee keehippe lo"o gidiyo gishshawunne sharafaanne shoddanawu maaddiyo gishshawu qa sharafi hanniden shoddooro ekkidi yaati qoqqofidi o dumma melasan yaati oliyaaba gidikko melidi aggiyagees. Ha"i intte oottiyo oosoy keehippe lo"o. Ee lo lo keehi lo keehi lo kabbaad lo. Maantaa ganneebo. Neeni lokkomaa zeraydda kiilooti silxanaa immidoogaadan maara naagada zeradii? Ee. Ayyo koshshiya qassi madaabariyakka hiyawu madaabariyakka ubbaakka xaqamettadii? Ee. Ha'i yaati neegee bulliyawu gakkibeennee? Gakkis gakkis. Ha'i taray neegee ayidee? Taagee maallado. Maallado neegaa oottiyona? Ee. Hayya neegee biya hegee keehippe lo"o lo"o keehi neegee nenkka aagaada qassi naagada tara giziya ekkada asaa shiishshada neegaa oottana mala. Nu ishaa Seyfu neeni qassi oottido oosoy ne ekkido kiiloote silxanaa maaraan lokkomaa maaraan zeradasa madaabariya yeggadasa yuuriya qassi maano hiyoo madaabariya yeggadasa ha'i qassi wodee gakkin ha'i bulliyan daasa ne ha'i oottiyo oosoy keehippe lo"o gidiyo gishshawu neeppe qassi hara ande laammistati qassi tamaariyobaa ne oottay diyo gishshawu nena keehippe galatays. Xoossi nena anjjo saro pe'ite simi taani ha'i hagaappe daruwa inttenaara gam"anawu danddayikke. Hagaappe baggaarakka hara asatikka diyo gishshawu eta qassi baada hagaadan minttettanawu baysi. Saro pe'ite lo"o pe'ite intte wolqqaa immo. Amiinni amiinni. Amiinni. እሺ bonchettida goshshanchato hachchi ha qabaliyan mantta Seyfu Masqaleera andi laammistiya waattati Seyfu Masqale goshshan oottiyo oosuwa be'anaassi biidoogaa hachchi inttenaara issippe be'ida. Mantta Seyfu Masqalee lokkomaa zerosappe hachchi oyddantto giyaa oyqqiis. Shin koyro kutkaatuwa oottanawu koshshiyagee koyro naa"antto saaminttaa biidi heezzantto saaminttaa gakkanaashin kutkaatuwa oottanawu koshshiyagaa iray gam"idoogappe doommidaagan hachchi gallassa gakkanawu takkanawu danddayees. Gidiyaba gidikkonne ha'i baayyo diya ichchashaa waattan doommidi ha'i oottiiddi de'ees. Appe kaallidi qassi issi saaminttaappe simmidi naa"antto kutkaatuwa ciishshaa ababaa ciyyanaappe kasetidi oottidi kiyiichchees. Yaaniyo gishshataassi hachchi nuunaara gam"ido gam"oy hagaa malatiyogaanne intte kaallidoogaa malatees. Qaxxaliyagaa qassi hara goshshanchchatu heeran oottana gakkanaashin etaara oottido oosuwa hachchi hagan gorddettees. ያሰኘሽ።